Kua puta te īnoi a tētahi poari ā-rohe o Tāmaki Makaurau ki te kāwanatanga me whakarerekē i te whakataunga kerēme o Ngāti Whātua o Ōrākei. Hei tā te poari, tērā ētahi whenua kei roto i te whakataunga e ngākaunuitia ana e te Māori me te Pākehā. Nō reira me noho aua whenua ki waho i te whakataunga. Kei te whiti te rā ki runga i ngā whenua tuku iho o Ngāti Whātua o Ōrākei. They welcomed Governor Hobson to Tāmaki Makaurau and made land available for the new capital of Auckland. Kei te whakatata atu he rā ka ea ai ngā hara a te Karauna ki a Ngāti Whātua o Ōrākei. And yet, despite the overwhelming expression of manaakitanga, Ngāti Whātua Ōrākei were rendered virtually landless in the two decades that followed the signing of the treaty, and this The Crown failed them. Hei tā Grant Hawke, heamana o te iwi ki a au i runga waea, kei te hīkaka katoa tōna iwi. Kua roa te hīkoi tahi me te Minita Take Tiriti. That there were a number of occasions when the Minister of Finance told me to toughen up and deal with them more firmly. Kāore anō kia ea tētehi hara a te Karauna, ka ara ake anō tētehi atu. The Crown have offered Ngāti Whātua something which is extremely controversial and Ngāti Whātua have unfortunately walked into a situation not of their making, it is at the making of the Crown. Ki raro i te pire hou ka riro mā te iwi tēnei whenua me ēnei whare pākarukaru. I greeted Grant Hawke, Chair of the Trust, and it is our intention to have a have a cup of tea with the kaumatua and and discuss this. Koinei te tirohanga mai tēnei poraka whenua. Nō Ngāti Whātua o Ōrākei ēnei whenua i mua o tā rātou hainatanga i te Tiriti o Waitangi. Nō muri mai, ka riro whenua atu. Heoi, ki raro i te whakataunga kokoraho a te iwi, ka hoki whenua mai. I consider that the bill should therefore proceed without delay to the Māori Affairs Committee. I commend these bills to the House. Mō nāianei kei te Karauna tonu te kī ki tēnei kēti. Nā wai rā, he kī, ka puritia e Ngāti Whātua o Ōrākei. Roihana Nuri, Te Karere.